wo le fo le kaŋ saayiŋ saayiŋ, n na suwo kono maanoo banta, jaboo banta, tuloo banta. Saayiŋ n ka bo wo le fo le kaŋ, anduŋ a ka a bo officeolu kono, a be daamiŋ, a buloo mutariŋ baake, a te funti la noo. N ko n batu ŋa naa i taa puru i ye n maakoyi domandiŋ na, ŋa taa maanoo saŋ aniŋ tuloo niŋ jaboo. Muŋ na, fo ite niŋ i la brother maŋ baluwo service kalama? Muŋ service? Baluwo service. Niŋ i la fooroo nte, n maŋ wo kalama. Muŋ na, a fo i la brother ye ko a be taa la internetoo le to, a ye a be a search la wo le to, baluwo.com. Niŋ a ye wo search jee, a appoo ɲiŋ a be a download la a la telefonoo le to. Niŋ a be sandiroo ke la niŋ wo le. Niŋ a be siiriŋ a la officeoo kono daamiŋ, a maŋ jari puru a ye taa bank ka kodoo kii. A be siiriŋ officeoo kono daamiŋ to, ite be messageoo soto i la telefonoo kono. I la bitikoo be Gambia daa wo daa, bitikoo be a bee le to. I si taa noo daa wo daa, i ye taa fenkoo taa wo. Wo dammaa? Wo dammaa. I ye a loŋ baluwo service naata moolu dahaa. Ŋa taa ɲoo la, i be kantu jaŋ, n na brother n ka a call. Ŋa taa ɲoo la. Ayo, kantu jaŋ. Baluwo service, dinkiraa la jamfoo, wo maŋ ke n na koleyaa kuwo ti. Baluwo service ali deemaa noo, ka a je ko ali ye domori feŋolu saŋ ali la dimbaayaa moolu ye, aniŋ ali la kanuntewolu, waatoo bee la, aniŋ waati sutuŋ fanaŋ kono. Baluwo service la dinkiraalu, aniŋ i la dookuuɲoolu, i be bankoo karoo bee to, kabiriŋ Kartong fo Koina. Niŋ ali lafita ka kuu koteŋ soto Baluwo service la kuwolu to, ali i komandi telephone line la minnu be ko 9400213, 7694319, walla 3192870, walla hani kabi ali taa internetoo to, ali ye i la kuwolu jiibee www.baluwo.com. Gamcel data, now even better. Enjoy 20% extra data on all Gamcel data bundles. Buy 20 megabytes and get extra 4 megabytes. Buy 50 megabytes and get extra 10 megabytes. Buy 100 megabytes and get extra 20 megabytes. Any amount of Gamcel data bundle you buy, you will receive 20% extra data for free. Dial *302*data amount# or go to your Yaay Borom menu and choose your data bundle now. Gamcel data, it's fast, lasts longer and very reliable. Gamcel, Yaay Borom. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. A keta di? N be jaŋ ne, a be ɲaadii? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, n korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali yaa bee le to. Haa, biriŋ Koina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Bolong dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maraŋo. Jaŋ ne mu number 1 ti, ɲoŋ taŋ. Anduŋ fanaŋ naata another enterprise sota le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiraa le, daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu sota le jee. Haa, wo moo ye wo diyaa, haa. A felenta, a baraka baa. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baa. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. Dimbaalu la domoroo, a ka tabi kutubuŋo le daa la. Aduŋ ɲiŋ kutubuŋo daa la, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ kutubuŋo daa la, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Aye kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. Aye, niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. A kay, niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Baluwo sooneyandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daa la ti. Niŋ kutubuŋo daa la, nkolu le beŋo la bii yoo, dimbaalu be la baluu. Kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. I la kutubuŋo daa la, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali jantu, ŋa ali jayi, ali ka waatoo miŋ taa ka Fatou juubee ali la programme miŋ ye a loŋ Kutubuŋ Daa la. Ko ŋa a fo ɲaamiŋ, m be Kiyaŋ ne, dulaa miŋ ye a loŋ Kiyaŋ Bajana. N si futa musoo ma konoto, ŋa a ɲininkaa muŋ ne fanaŋ koleyaa kuwo ti, n jikita ko jaŋ fanaŋ koleyaa kuu jamaa baa le be jaŋ, miŋ ye a loŋ ko musoolu be a sara la bii. Kotenke fanaŋ, a niŋ ali baadiŋ Lamin Fati, a tara n feŋ daa konoto. I too? Fatoumata Ceesay. I be mintoo jaŋ? Kiyaŋ Bajana. A fele bii n futata ali la saatee kono jaŋ, ŋa a je musoo be siyaa la, ali be siiriŋ. N si a fo moolu ye muŋ ne ali la koleyaa kuwo ti ɲiŋ saatee kono jaŋ? N na koleyaa kuwo, ntolu la koleyaa kuwo mu meŋ ti ɲiŋ saatee kono, n maŋ kaadiinoo looriŋ soto. N ka loo le fara, anduŋ a musoo taa nte loo fara. Yoo, koleyaa kuwo fanaŋ siyaata, bayiri musoolu bee fele jaŋ, jaŋ mu karambuŋ kono, n ka kaadiinoo ke wo le. Marsandiisoolu fanaŋ daa koleyaata. N be jaakaliriŋ, sukuru pootoo 15, i ye a loŋ wo kuwo koleyaata, maanoo te wo fo. Ntolu wolu n be ali bulu deemaaroo ɲinoo la, suutoo niŋ tiloo. Ali la hameŋ kuwo mu meŋ ti, n fanaŋ na hameŋ kuwo mu wo le. Kuu kote te ntolu la jaŋ niŋ a maŋ ke kaadiinoo la miira kuwo ti. A kuwo be koleyaariŋ n bulu jaŋ baake. Wo le mu ntolu la kumoo. Yoo, a baraka. N too mu Adama le ti. Adama ɲaadi? Ŋa a je ko i ka ali maŋ gardeŋo soto jaŋ, ali ka a ke sukuuloo le kono. Gardeŋ dokoo duŋ, ite be funti ke musoo ti, kabiriŋ i ye gardeŋ dokoo commencé jaŋ, ali ka muŋ nafaa kuwolu soto jee? Gardeŋo, n ka nafaa miŋ soto jee, n faŋolu ka a domo le janniŋ a bi taa ka a waafi. Because niŋ i naata a juubee, siloo fanaŋ keta kuu ti, comme ka a bondi jaŋ ka a samba, ka a waafi. Wo ka ke koleyaa kuu ti, kaatu niŋ i ko i be a bondi la jee, i ye a samba, a ye 2 days ke i bulu, a feŋo ɲiŋ ka naa tiɲaa le. Haa, wo keta n ɲe koleyaa kuwo ti, aniŋ fanaŋ lopitaanoo puru niŋ moolu saasaata. N ka bo jaŋ ne n ka taa next village, n ka taa boori ɲinoo la jee. So i be a je la niŋ suutoo, niŋ i diŋo saasaata i bulu, i te taa noo ka taa jee i dammaa. And traveling, moto kuwo fanaŋ wo be wo le kono. So wo le keta n ɲe koleyaa kuwo ti meŋ ye a loŋ ko n be ali bee daani la puru Ala kaŋ ali ye n maakoyi. Yes. Niŋ mansa be i juubee la, meŋ ka a fo n kana vote, ite be muŋ ne fo la mansa ye? Mansa wo lemu a ye musoolu juubee, sako ntolu minnu be santoo to jaŋ. Koleyaa kuu jamaa le be jaŋ. Niŋ i naata marisewolu la karoo la, aniŋ comme ça fee gaadinoo meŋ i ye a fo teŋ. Yes, wolu bee be n na koleyaa kuwo le kono. Motoo maŋ tara jaŋ, motoo meŋ ye a loŋ ko niŋ haaji kandi wulita walla saŋ sotota walla ŋa kuu doo soto puru n se wuli ŋa taa a la. Wolu doodoo ke, wolu bee keta n ɲe koleyaa kuwolu ti jaŋ. Haa, aniŋ karaŋo fanaŋ la fannaa la puru dindiŋolu la karaŋ keeɲaa. Because daara be jaŋ ne, a la English school be jaŋ, bari doolu be jee a ka koleyaa le puru i ye taa jaŋ, i ye taa jaŋ. So niŋ mansa se n maakoyi naŋ, aniŋ domoroo fanaŋ, baluwo fannaa to. Haa, baluwo fannaa to puru niŋ i ye n maakoyi jee, because kuwolu be koleyaariŋ baake le. Ntolu la jaŋ duwiliŋ potoo i ka a fo i ye ne 30 dalasi. So saayiŋ niŋ meŋ na dépense mu 50 dalasi ti, i te duwiliŋ poti fula saŋ noo la wo to. So wo le keta n ɲe koleyaa kuu ti. Haa, puru mansa ye kooma juubee, a ye n juubee. Baraka, thank you. Naba Barrow. A fele bii n futata ali la saatee kono jaŋ, jaŋ miŋ keta Kiyaŋ ti, Bajaana. Ŋa a je ko ali be siiriŋ ka ali mantara dookuu la, ali ka gaadinoo ke sukuuloo kono jaŋ ne. Gaadini dookuwo duŋ, kabiriŋ a commencé aniŋ saayiŋ teema, a be ɲaadii? Gaadini dookuu. N ko ntolu la jaŋ kaadiina te jaŋ. Ntolu la ɲiŋ saatewo kono jaŋ, kaadiina maŋ tara jaŋ. Ntolu be jaŋ ne, biriŋ, wo meeta biriŋ Jawara jamaanoo, n na kaadiinoo fuuluwo le ye a tiɲaa. Biriŋ fuuluwo ye a tiɲaa, n maŋ kaadiinoo soto noo. Ŋa daaniroo ke daa wo daa, n maŋ a soto noo. Mansa, ɲiŋ karambuŋ kononkoolu, wolu le ka n maakoyi, n ka naa n ka kuccaariŋolu ke jaŋ. Niŋ ŋa kuccaa ke jaŋ, ɲiŋ faŋo be sii la waatoo meŋ na, a ye n tara wo kono le, a ka naa kuccaa saŋ n ma jaŋ ne. Bari ɲiŋ koleyaa, wo le be ntolu buloo kono, wo niŋ bii teema, n maŋ feŋ wo feŋ soto noo. N na jaŋ n buka feŋ wo ferendiŋ soto, loo ɲinoo le mu. Niŋ i ye loo ɲini, i ye naa, i ye wo domandiŋo saŋ, i la dindiŋo be karambuŋo to, a kolonci. Uniformoo be jee, samatoo be jee. Saayiŋ ite la wo loo kiliŋo, wo bee be i samba la ɲaadii? Bari niŋ a tara n fanaŋ ye kaadiinoo soto kendemaa, i be a je la ko n be lafiriŋ wo le. Niŋ ŋa kaadiinoo dookuu, n na dindiŋolu la lonci, aniŋ i la karambuŋ joo, i la uniformoo, n be a soto noo la wo le kono. Bari wo te n bulu. Ntolu la jaŋ koleyaa kaadiinoo le mu n na problème foloo ti. Niŋ i bota wo to, tuurulaŋ masiŋo fanaŋ, musoolu ntolu ka dookuwo ke n semboo le. Ntolu la dookuwo bee, n ka a ke n semboo le la, ntolu la ɲiŋ saatewo kono jaŋ. Kaatu n na tuurulaŋ masiŋo, i ye masiŋo dii n na le, masiŋo ɲiŋ maŋ taa noo. Hani bii a hayina looriŋ, n maŋ sembe soto noo, niŋ n be masiŋo, n be tuuroo ke la, n ka n ɲoŋa le ŋa a samba fo Jaataba. Taaraŋo te n bulu, moto te n bulu, hani ɲiŋ motondiŋo ntolu maŋ a soto noo. Sareetoo fanaŋ, niŋ i wulita falitiyolu, a ka kaawakuyaa le. Silaŋ ntolu be bataa dammaa le kono, ntolu la ɲiŋ saatewo kono. Koleyaa meŋ be laariŋ kaŋ, a semboo warata baake. Haa, i niŋ baara. Naa Tooma Bajo. Ŋa a je i ye i buloo ke daa koto, muŋ ne keta? Hani feŋ. I maŋ jaakali? Hani n maŋ jaakali. I laata laa de i kaŋ jaŋ? Fo n kontaanita meŋ ke. Waaw. Muŋ ne ye i kontaandi? Puru ali la naa jaŋ. Saayiŋ a fele ite naata saayiŋ, muŋ koleyaa kuwo be laa ite kaŋ jaŋ? Koleyaa kuwo meŋ be n kaŋ jaŋ, nte bi taa dookuwo la fannaa le. Musoolu, jooraŋo te n bulu. Kaatu ɲinaŋ faŋo senoo diyaata n ɲe ɲaameŋ, n maŋ a soto noo wo ɲaama. N lafita tarakitoo la, n maŋ senoo ke noo. A tinna a ye n na samaa leetindi. Saayiŋ tarakitoo n maŋ a soto, doolu ɲanta faroo meŋ dookuu la, i maŋ a dookuu, bayiri bankoo be koleyaariŋ. Saayiŋ n lafita dookuwo la ɲaameŋ, n maŋ a dookuu wo ɲaama. Wo le mu n na jaakaaloo. Haa, ŋa ɲaŋ meŋ fanaŋ dookuu, n maŋ jambandi soto. Saayiŋ wo mu n bulu koleyaa kuu baa ti. Jee be faariŋ na faroolu kono, bari jambandoo le n dasi. Haa, doolu lafita faroo meŋ dookuu la, i maŋ a dookuu noo, samaa ye n so. N maŋ dookuu jooraŋ soto. Wo mu n bulu koleyaa kuu baa ti. Haa. A baraka. Mai Siise le. A fele bii n naata ali la Kiyaŋ saatee kono miŋ keta Bajana ti, Kiyaŋ Bajana. Ŋa a je ko musoolu be siiriŋ jaŋ, i be siyaariŋ. Ali lafita dookuwo la. Gaadini dookuwo duŋ niŋ ite ye a soto, ite ka muŋ nafaa kuu le soto jee? N ko kaadiina te n bulu sako n si a dookuu. Ntolu wolu wo, m be bataa doroŋ ne kono aniŋ koleyaa. Kaadiina te n na jaŋ, n na kuwo kumbaa mu wo ti, bari wo koolaa juuroolu mennu be m bulu jaŋ, a siyaata le. Saatewo ntolu wolu kay. Hani ɲiŋ mansa meŋ ka naa jaŋ ka kirikiri a nooma, niŋ i naata, niŋ i ye kumoolu fo n ye. Niŋ i taata n ɲaa bi ke je, muŋ na wo ɲaŋ na ke la le? Anduŋ musoolu le ka bataa, musoolu le ka mansa sindi, musoolu le ka kansuloolu sindi. Silaŋ niŋ ntolu musoolu be wo bataa la wolu nooma, niŋ i kaɲeeta, niŋ i taata, ntolu ɲaa bi ke je, wo ye ntolu jaakaali baake le. Wo koleyaa fanaŋ be n kaŋ ne. Anduŋ bankoo niŋ i ko moolu bee kaaɲanta jee, m bee le ɲaŋ na kaaɲaŋ na jee. Moo maŋ ɲaŋ na tambi la moo la. Nte wo ye wo dammaa le soto noo ŋa wo le fo, n na bataa. Nte wo le soto noo ŋa meŋ. Mai Tarawale. Saayiŋ kibaaroo ti moo ŋa a loŋ saayiŋ i lafita dookuwo la. Muŋ ne keta? Yoo, n lafita, kabiriŋ n kuree kuree, n dindinmaa, m be ɲiŋ dookuwo kiliŋ, sembe la dookuwo, m be a la. Bari niŋ i ye a soto ko m be feere doo soto la, ali ka n maakoyi dindiŋolu la karaŋo la karambuŋo to, aniŋ naakoo, niŋ n ŋa wo soto, wo be diyaa la n ye baake. Kaatu niŋ i ye n keebaa, niŋ n ŋa naakoo dookuu, n si wo feefee noo. Bari n ɲaa be nte la hani bii saayiŋ, n ŋa tarajoo le bo loo la, n ŋa a ɲiniŋ n ŋa n na dindiŋolu la karambuŋo joo, n maamariŋolu saayiŋ. Kabiriŋ n diŋolu, n ka loo le fara kaŋ n diŋolu la karambuŋo joo. Tubaabu karandiŋ, Araabu karandiŋ. Saayiŋ, niŋ n semboo jiita, feŋ te keeriŋ. M be ali daani la. Ali ye n deemaa. Dindiŋolu ye karaŋo ke a ɲaama. N lafita dindiŋolu la karaŋo la, bari feŋ buka a tinna hani i ye dindiŋo, a jiyata i ye ka a doo, niŋ karambuŋ joo koleyaata, i keebaa baa, i te a joo noo la. A kuwo koleyaata. Nte ye wo le soto kumoo kono, n na kumoo te jamfa la, ali niŋ baara. Nte le mu ward councilor ti Kiang Banta Ward, Momodou Mane. Momodou Mane, kabiriŋ somodaa m be munuŋ-munuŋ na, Jambili be woto kono. I ye musoolu moyi i ye miŋ fo, i ye i la koleyaa kuwolu miŋ fo, ate le be council, i be siiɲaa, ate le be siiɲaa tooyaa la jee. After the assessment, niŋ musoolu, niŋ n taata round musoolu moyi i ye miŋ fo, i ye a je ɲaadi le? I ye kuma kuma fo jaŋ, kumakaŋo hasaara, wo le mu tooɲaa ti. Wo le be keeriŋ. Bari wo ye ntolu kontaanindi biriŋ atolu ye ɲiŋ kumandiroo ke ko, ali lafita naa la n na woodoo kaŋ pour ka muruŋ-muruŋ, pour ali niŋ musoolu ye diyaamu, ali ye i la lanjuuroolu loŋ, ali ye a loŋ muŋ ne ɲaŋ na ke noo la wo to, ali si a kibaaroo fanaŋ futandi noo daameŋ to, a ɲaŋ na futa la daameŋ to. Wo ye nte fanaŋ kontaani, wo ye a tinna noo biriŋ kunuŋ ŋa ɲiŋ kibaaroo soto, ŋa n na haajoo bee bula, kabiriŋ soomandaa, n niŋ ali be muruŋ-muruŋ na, ŋa a miira bii ɲiŋ ne mu saatee luulunjaŋo ti, n niŋ ali taata daameŋ to. I ye koleyaa bundaalu mennu daa fo, wolu le be dulaalu to, comme ɲiŋ saatewo ka meŋ fo i ye. Gaadiinoo te jaŋ, wo mu tooɲaa le ti. A be koyiriŋ. A ɲoŋ dulaa doo fanaŋ si soto, gaadiinoo te daameŋ, bari wo maŋ siyaa wo ɲaama. Maybe doolu ye a soto, gaadiinoolu maybe i maŋ semboo soto baake, waraŋ a maŋ saatewo sii. Wo le si tara jee, bari gaadiinoo te jaŋ. Ŋa a tara jaŋ ɲiŋ karambuŋo kono jee, i ka fenkoo ke, i ka gaadiinoo ke wolu to, a ka boŋ ticaalu le sooneyaata i fee, i ka wo ke baawo jiyo be jaŋ. Aniŋ wo nte gaadiinoo mu la problemoo le ti. I ye meŋ fo teŋ. Aduŋ koleyaa ko musoolu bii niŋ gaadiinoo be i bulu, a ka kewolu le deemaa. Comme moolu ka ɲiŋ feŋ daal jawoo meŋ fo bankoo kaŋ. Niŋ musoolu maŋ tara feefeeroo la, kewolu te a ke noo la. Ko senoo fanaŋ bota le. Senoo semboo jiita le. Senoo ka marisee buka soto a la. Senoo ɲiŋ, niŋ i ye a je saayiŋ senelaalu fanaŋ ye buloo bula. Tiyoo niŋ i ye a sene i buka a waafi noo. Niŋ i taata waafiri dulaa, i ko kodoo te jee, so wo mu kuu doo le ti. So wo mu dookuwo le ti. Musoolu la ɲiŋ gaadiinoo niŋ a be i bulu, niŋ a feefeeroo be keeriŋ, a ka a tinna noo le, kewolu depaasoo buka wara i bulu. Aniŋ i niŋ musoolu si ɲoo deemaa noo. Wo complainoo siyaata dulaa jamaa le to. Mennu ye a loŋ i ye gaadiini kumoo fo ali ye, wo mu la problemoo, doolu ye farabulu kumoo fo ali ye. Farabuloolu fanaŋ to meŋ be jee, wo fanaŋ mu tooɲaa le ti. Comme Jifaarunkoolu ye farabuloo fo ali ye. Wo farabuloo to i ye meŋ fo jee, itolu la wo balankuwo n maŋ a moyi. Ŋa a loŋ gaadiini kuwo, i nene ka a fo nuŋ Red Cross ye a dii i la jee. Itolu ye a soto jee. Comme Kulikunda fanaŋ ye Red Cross ye a dii i la jee. Nte faŋo ye gaadiinoo dii Kulikunda la jee. I ye a je le. So, hani bii ntolu la dookuwo le mu ɲiŋ ti pour i ka ɲiŋ lanjuuroolu mennu fo, ntolu niŋ n si a ke noo. Area council la dookuwo le mu pour ka wo ke. Ntolu counciloolu fanaŋ be siiriŋ wo le kamma la pour n si a ke noo. A ka boŋ semboo te council pour meŋ si a tinna noo i si wo dookuwo ke noo tundoolu bee kaŋ. Because kumandaŋ bankoo muumeo bee, ate ka muŋ ne joo naamoo to. Naamoo daŋo dooyaata. Ntolu le la naamoo daŋo dooyaata kumandaŋ bankoo bee ti, fo niŋ Maka ti. I ye a je le. Because marisee te n bulu, i be a je la ko dulaa baa te n bulu daameŋ ye a loŋ ko i si a fo ko kodi soto bundaa baa kataŋo be jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko ntolu si tax soto jee. Wo ye a tinna noo, Woto ntolu la deemaaroo moolu kaŋ jaŋ, a be ke la, bari a semboo te wara noo la, wo le ye a tinna ntolu fanaŋ ka n buloo laa donors wolu ye. N ka kontaakoolu ɲini, aduŋ mansakundaa fanaŋ, niŋ i ko i be deemaaroo ke la kuwo doolu la, n ka a fo i ye ŋa a kalamuta. Niŋ ŋa a kalamuta, i ye n ɲininkaa, ntolu le ye lanjuuroo loo n na saatewolu to. Saatewolu mennu na lanjuuroolu ye a loŋ ko i fisaata ɲoo to, because saatewolu fisaata ɲoo to lanjuuroo, lanjuuroo be dulaa bee to le. Bari dulaa doolu taa wo le serious ta, because niŋ a be jaŋ, wolu ka a manage, ka a manage, bari ndiŋ doolu wolu a te jee muumee ke. I ye a loŋ wolu lanjuuroo warata. So woto niŋ tara ntolu councillors wolu, mansakundaa pareeta kuwo doolu ke la, i ka a futandi ntolu fanaŋ ma, ntolu si a fo i ye ko ɲiŋ a ɲanta ke la jaŋ ne to. Woto i ye ɲiŋ kumoolu meŋ fo teŋ, ntolu la dookuwo le mu de. Aduŋ komi musoo bota jaŋ saayiŋ saayiŋ a ye meŋ fo teŋ, i ka katewo fayi ntolu le ye puru ŋa kuu ke i ye. Ŋa kuu ke i ye. Bari ntolu fanaŋ a dandulaa le be n na n si kuwo meŋ ke noo i ye teŋ. Because council, naamoo ɲiŋ, tooriŋo meŋ be jee niŋ i ye a talaa, i ko too ali be ɲiŋ ne dii la ali la tundoo kaŋ. Hani saatee kiliŋ na haajoo a te a jaara noo la jaŋ, ntolu la ɲiŋ kumandaŋ bankoo kaŋ. Bari tuma doo ntolu ka ɲiŋ kiliŋ kiliŋolu mennu ke teŋ, n ka i ɲini tubaaboolu le bulu. Niŋ ŋa i soto ŋa a jiibee, niŋ ŋa a ke dulaa doo to. Niŋ doo fanaŋ noota a soto koteŋ n si a ke dulaa doo to. Ɲiŋ fanaŋ beteyaata niŋ ɲiŋ kiliroo keta, n murunta, n bulata ɲiŋ kuwolu kono. Moolu be lanjuuroo dantee la n faŋo ɲaatiliŋo la. Niŋ i be a dantee la ɲaatiliŋo la, a si ke noo ŋa doolu loŋ ne. A si ke noo n maŋ doolu loŋ. Komi janta ŋa a loŋ. Bari bii Jifarankoolu complain ta doo la, n maŋ a kalamuta. N maŋ a loŋ. I ye sila kuwo fanaŋ fo la faroo to. I ko ŋa a je sila baa le bi taa i la faroo to. Ŋa wo siloo je koofuŋ koofuŋo le. I ko sila sutuŋo be jee le, daba meŋ ye a loŋ ko konkoo le be jee. I buka tambi noo wo to le, i buka sela noo jee. So ŋa wolu lanjuuroolu doolu kalamuta. So a si ke noo wolu doolu niŋ moo ye a loŋ. Hani ɲiŋ sila dookuulaalu meŋ be donkoo la teŋ, wo konkoo to maafaŋ tuma doo, i si konkoo tee noo i ye ne. Niŋ ŋa appeal to the council, i si diyaamu noo i ye ne, i ye wo doolu ke noo. Bari wolu bee maŋ ke kalamuta kuu ti. Bari n na ɲiŋ fintoo kono teŋ, puru ka binniŋ ali be ɲiŋ taamoo la teŋ. A nte fanaŋ si kuwo doolu la meŋ ye a loŋ ko, n si wolu kalamutandi noo. So, nte be atolu tentu la, n be ali jayi la. Message o ɲiŋ, ali a deliver. A ye futa a ɲaama. A be wo le ɲaama, mansakundaa fanaŋ si a jiibee. Kumakaŋolu mennu musoolu be a fo kaŋ. A lanjuuroo semboo warata santoo to saayiŋ. Gaadinoolu, niŋ i ye i soto jee fanaŋ, i be gaadini feŋo maaboo la daameŋ, wo le buka soto fanaŋ. Hani gaadinoo faŋo sotota, niŋ gaadinoo niŋ i ye dookuwo ke, niŋ tara i bi taa waafii le, waafiroo, ntolu la Kiyantili jii kono jaŋ maafaŋ. Waafiroo le mu problème ti, mennu be kono to, niŋ i ye marchandise soto, ka a samba faŋo problème le mu. Niŋ a ye i laa i bulu puru waati, problème le mu. Taaraŋo te i bulu. So, niŋ i maŋ wo waafi noo, wo feŋo be tiɲaa la le. Woto gaadinoo ɲanta dadaa la le, niŋ gaadinoo dadaata, maabori dulaa fanaŋ ka dadaa. Meŋ ye a loŋ ko maabori feŋo niŋ a dunta jee, hani kariyaa si tara noo jee le, a te tiɲaa la. Niŋ wo siifaalu be keeriŋ gaadinoolu to, i be a je la ko a si beteyaa noo, santonkoolu la kuwolu be beteyaa la wo. Ŋa wolu loŋ jee, so far. But I'm very much happy with you people. And I wish you will deliver the message. Thank you very much. Lamin Bajo. A fele ali saatee moolu la, saatee musoolu la kumakaŋo moyi. M be dendiŋ gaadinoo la fannaa i maŋ a soto. Atelu bi jaŋ, niŋ musoolu bi jaŋ. Musoolu la ɲiŋ koleyaa kuwo tuŋ, i ye a la ɲaadii le, ate kewolu be siiriŋ ɲiŋ saatee kono jaŋ? I ye meŋ fo a be sahayaariŋ wo ɲaama le, koleyaa be kaŋ baake le. A be itolu kaŋ ne, a be ntolu kewolu kaŋ, bari ali moo wo moo i la koleyaa daa, ite le ka a fo. Kaadinoo maŋ soto jaŋ, aduŋ musoolu la dookuwo sembe maa mu kaadinoo le. Parce que i ka dookuwo ke noo wo la, i ka feŋ soto noo wo la. Bari niŋ musoo ko a be loo ɲiŋ la, a ko a be kuu doo ke la, musoo la jaatoo niŋ kewo jaatoo maŋ kiliŋ. Wo mu bulu koleyaa kuwo le ti, a maŋ kaadinoo te jaŋ ne fereŋ. Kata ke ye maakoyi kaadinoo soto. Aniŋ fulanjaŋo ntolu jaŋ, koleyaa kuwo meŋ be m bulu jaŋ a siyaata baake le. Kosi ŋa fara buloo soto jaŋ, meŋ ye a loŋ, aniŋ jaŋ teema a sabata le. Bari siloo te jee. Hani m manki tutoo meŋ ŋa a ke teŋ, a manki jamaa tutu jee ɲinaŋ. Biriŋ a maŋ ke ɲinaŋ dammaa ti, ka mankoo tutu jee, bari jee futoo faŋ mu dookuwo le ti. A mu m bulu koleyaa kuu baa le ti. Ntolu be ɲiŋ baa fuloo meŋ teema, n na ɲiŋ sila doo fanaŋ, meŋ ka taa n na ɲiŋ baa doo to, wuluwo dulaa be jee, saatewo koomaa jee tiɲaa baake. Wo mu m bulu lanjuuru kuu baa le ti, kaatu ntolu ka taa n na sooloolu bee bondi la wo le to. Bari saayiŋ wo siloo tiɲaata. Ntolu semboo te a dadaa noo. Wo mu m bulu koleyaa kuu baa le ti. N na ali je jaŋ, wo ye n kontaani. Kaatu hadamadiŋo meŋ si koleyaa bondi noo i kaŋ, niŋ i ye wo je a ye i waliŋ naŋ fo faŋo yaa, i la koleyaa kuwolu ye i tanda a la. I niŋ jikoo le mu wo fannaa la. Wo ye n kontaani ali la kuwo to. Inshallah, ɲiŋ mu m bulu koleyaa kuu baa le ti de. N ka dulaa meŋ fo i ye, n ka n na baluwolu bondi jee le. Bari saayiŋ moolu korita, jee taa la siloo maŋ soto. Musoolu buka taa noo jee dookuwo la. Fo m maŋ ke tutoo meŋ ka taa la jee saayiŋ. Wo mu m bulu koleyaa kuu baa le ti. Hadamadiŋo niŋ i maŋ baluwo soto i faŋo ye, a koleyaata le. Niŋ i jaatoo be kendeyaariŋ, i si a kata, i faŋo ye feŋ soto noo i faŋ ye, i si baluu noo meŋ. Bari niŋ i la wo baluu dulaa, koleyaa kuwo be kaŋ, niŋ i maŋ a tandi, a te loŋ na. Inshallah, ŋa ɲiŋ ne soto noo ka a fo ali ye. Niŋ ali je wo, n kontaani jaŋ baake. Inshallah, Alamaa Ala ye a toomaa bee soonayandi. Inshallah, baraka. Ye kutubu dala, dimbaalu be la baluu dula. Aye, kutubu dala, dimbaalu be la baluu dula. Niŋ i be tabiroo ke la, a ke la kutubu dala, dimbaalu be la baluu. Niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubu dala, dimbaalu be la baluu dula. Kaye domoroo tabi dulaa to, dimbaalu be la baluu dula. Niŋ i ye a je n ko kutubu dala, dimbaalu be la baluu dula, dimbaalu la domoroo a ka tabi kutubu le dala. Aniŋ ɲiŋ kutubu dala, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu, ɲiŋ kutubu dala, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubu dala, dimbaalu be la baluu dula. Aye, kutubu dala, dimbaalu be la baluu. Kaye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubu dala, dimbaalu be la baluu. A ko niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubu dala, dimbaalu be la baluu dula. Baluwo sooneyandiyaa dula, wo le mu kutubuŋo dala ti. Niŋ kutubuŋo dala n kolle be wo la bii yoo, dimbaalu be la baluu. Kutubuŋo dala, dimbaalu be la baluu. I la kutubuŋo dala, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.